biersommelier Ben Vinke en kaasmeester Michel van Tricht hebben een missie. Ze willen bewijzen dat bier beter bij kaas past dan wijn. Om in hun opdracht te slagen, bezoeken ze brouwers en kaasmakers in binnen- en buitenland. Dit is hier toch mooi, Michel, aan de boorden van de Rhône. Magnifiek. Zeer mooie streek. En was de catch of the day? De Petrus Gouden Trippel en... En de Saint-Marcellin. Typische kaas uit de streek hier. Dus een zeer romig, elegant, rauwmelkskaasje. Maar dan gaat die droge Petrus heel mooi doorsnijden. Daar ben ik van overtuigd. Maar ik ben benieuwd wat de Fransen ervan gaan vinden, want we gaan er naartoe nu. Hè? We gaan er naartoe en we gaan ze testen, Ben. Oké. Okay. Enfin, het is te hopen dat ze dat niet zien als een Château Petrus. Hè? Het is maar goede koper, Ben. Ja. Okay. Fromagerie L'Étoile du Vercors is gelegen in Saint-Just-de-Clay, het hartje van de droom. Kaasmeester Claude Jacquet geeft een rondleiding die start in de hal, waar de melk van de omliggende boerderij wordt opgeslagen in enorme tanks. Bij de start van de verwerking gaat de melk in grote kuipen en wordt er stremsel aan toegevoegd. Ce lait arrive dans cette zone où on va pour chaque bassine empressurer, c'est-à-dire rajouter une enzyme coagulante qui va faire que ce lait cru va pouvoir changer d'état, passer du stade liquide au stade solide en une petite demi-heure. Eh bien là, on est dans la phase de fabrication proprement dite, où on va transférer avec une louche par des opérateurs de moulage qui sont très qualifiés pour faire ce travail de transfert de caillers dans les faisselles. Ça explique le nombre total de 150 ouvriers ici. Alors, vous avez compris que ce travail est extrêmement laborieux. Très respectueux des traditions et très consommateur de main-d'œuvre. Mais je commence à comprendre pourquoi les fromages de Michel sont aussi chers. C'est une des explications, oui. La qualité du lait et les soins apportés pour réaliser ces produits de haut de gamme. Hier worden de kaasjes gedroogd en zullen ze al een beginnende affinage ondergaan. De Saint-Marcellins krijgen hier langzaam maar zeker hun mooie korst, die trouwens ook mag gegeten worden. In deze ruimte worden de ronde kaasjes regelmatig gekeerd, zodat ze aan beide kanten perfect kunnen drogen. Voilà, une cave d'affinage en Loire. Quel arôme! C'est l'arôme du Saint-Marcellin. C'est l'arôme du Saint-Marcellin. Du Saint-Marcellin, voilà. Qui est en cours d'affinage, en cours de vieillissement, en cours de maturation, où les arômes se développent. Et bien fleuri. À partir, voilà, à partir du lait cru, c'est à vrai. Partir de... Vous êtes un fromage... haut de gamme. Ça, c'est destiné à faire un fromage haut de gamme. Il en a toutes les vertus. Je crois que le moment est venu qu'on va la confronter avec notre bière. Je pense que ce moment est inévitable. Voor deze onvermijdelijke gelegenheid heeft kaasmaker Jacquet zijn niet vermoedende medewerkers opgetrommeld om samen de combinatie Petrus Trippel en Saint-Marcellin te proeven. Enfin, le moment suprême de notre visite. Le mariage entre la triple de Petrus et le fromage Saint-Marcellin. Donc, un triple, ça veut dire que c'est une bière refermentée dans la bouteille et qui est donc fruitée et à la même fois, elle est aussi sèche parce qu'il y a assez d'amertume dedans. Voilà, je vous laisse goûter. Et elle n'est pas trop lourde non plus, c'est une triple assez abordable. Caractère. Un fromage élégant, une bière de passion, mariage. Mariage heureux. Vous avez tout à fait raison, mariage heureux. À votre santé. À votre santé. Ja, Michel, ik denk dat we een prachtig bezoek gehad hebben hier in L'Étoile du Vercors. En dat we meneer Jacquet en zijn medewerkers overtuigd hebben van die pairing vandaag tussen de Petrus Gouden Trippel en de Saint-Marcellin. De prachtige Saint-Marcellin. Ik denk dat we erop kunnen drinken. Absoluut. En proosten. Cheers. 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 Volgende week zijn Ben en Michel te gast in Brugge om er straffe Hendrik met Brugse blommekaas te proeven. Gezondheid. Cheers. Cheers.